I awo, Cadochi Kock ku deporte. Escandalo di dirigentenan di FIFA word involucra refrinan tambe. E refri internacional paraguayo Carlos Amarilla a keda suspendi despues di a haña un grabacion cu e ex presidente di futbol di Argentina y vicepresidente di FIFA, e fayecido Julio Grondona, cu tabata tin influencia riba refrinan, e tabata paga nan. Den un wega di octavo di final di Copa Libertadores entre Corinthians y Boca di Argentina, refri Amarilla ta anula un gol y no ta fluit un penalti bisto pa Corinthians. E wega mes a caba uno uno y Corinthians ta keda elimina. Awor e tambe ta sinta riba un blar awor. Tur cos ta saliendo. Y nos tenistanan den training pa Ticta y torneonan internacional na Hulanda y Argentina. Kyle Frankel y Patrick Sydow tur dia ta riba cancha preparando duro pa Tigta cu ta tuma lugar aki na Aruba Racket Club. Kyle lo bay hunga torneo na Hulanda y Luxemburg tambe. Sí, e traina ta bon. Nos a traini na Divi un tiki tambe pasobra einan tin cancha hard court. Pasobra Aruba Racket Club tambe ta hard court, dus nos a train un tiki einan pa gara mas ritmo di e cancha. Bala ta bay un tiki mas lihe. Sí, sí. Pero ta bay bon sí? Sí, sí, tur cosa bon. Bo comprende Kyle tambe ta bin hunga dos torneo na Hulanda konta nos televidente di esei. Sí, despues di Tigta mi ta hunga dos torneo na Hulanda, dos ITF tambe, anto despues mi ta bai Luxemburg pa hunga un ITF mas. Den categoria di categoria cu ta hungando? Sí, sí, mescos cu Tigta, abo di diesocho aña. Abo di diesocho aña. Ke men esei tambe ta hunga riba hard court o riba nos ta bisa riba clay con el ta? Na Hulanda e canchanan ta clay court, red clay. Ke men tin cu bay delanta pa bay train back riba clay court? Si, si, pa siña con pa slide y e cosnan. Den clay court e sliding ta importante, no? Si, hopi importante, pasobra e ta yuda bo yega mas bala y e ta mas facil pa pa yega e bala y dale back over. Pa bay e torneo nan lo tin un persona cu lo compaña Kyle como trainer of coach of lo tin un hende ta yuda Kyle enan? Enan no, pasobra mi coach ta bay bia cu otro hende, bay hunga otro ITF nan den Caribe, pero ami ta bay cu mi famia, dus nan lo guia mi einan. Ya nan ta hay un hende pa yuda? Si. No mas wega? No. Pero te awor ta sinti den bon forma, condicion ta bon, tur cos canando bon? Si, nos a caba yega di El Salvador cu Guatemala, dus no tin. Dus nos tin ritmo di di torneo, dus si. Patrick Sydow, longa titi y despues bay Argentina. Torneo ami si nos mi tin un par di torneo pero mi ta bay mas mas tanto pa train hennan cu hungadornan cu ta miho cu mi y mi ta haci un pre season na Argentina. Un pre season? Si. Ke menti ke ta basta dia na Argentina to? Si, un luna. Un luna? Un luna, si. Tur dia tennis e ora? Tur dia tennis, si, mane semper. I lo tin torneonan tambe nan ku lo bai hunga den djel? Si, nan ta yama Top Ser i hungadornan di tur edat ta hunga e tornemente i ta bai ta basta difisil. Si. Pero tòg ora ke trainer bayendo bon ku Claudio ta mira avansando dia pa dia, pasobra tin dia ta un tiki slow un dia pero kon ta? No, si, nos ta avansando kada dia. Bo tin dia ku bo ta hunga dje bon pero bo otro dia ku bo ta hunga bon, so asina ta, asina tennis ta. Pero tòg bo ta mira den bon kaminda. Sí, mi ta biendo riba bon kaminda i bo mester sigui riba e kaminda ei, no? I bo ta siguiendo esei? Mi ta siguiendo esei.